Bes merdimanê ke zana bo, merdimî goş pa bik, bonder beno. Nuqsanî ra xelisîyo. Lakin şima çi rê çî kanî persên çi? Emelî min, destmajî min, rocê min, nimajî min, wendişî min, îtîqadî min. Ena asarên, ena raşt. Îtîqad mi Eş'arî ya, Eş'arî îtîqadî çi yo? Ez Şafîî ya, ena gerek bipersin. Ya ez Fatiha wanena, yew mesela Fatiha Quran zon. Merdim fekî xwu çiyan wextê ezber bikiro, mutleqa ben ez xelet, îhtîmalê xelet est bi xwu, bi xwu. Lakin wextê ezber kerd, gerek yew zana Quran ro zon bon. Vaj Quran a bik, ez wanena, ti goşdarî mi bik. Ez Fatiha rind zona, nêzana. Enê sûreyê ez pê limaj kena, enê sûra ez xelet mi est çin. Ez gerek ayna bizan. Ez bena şekil limaj, desmaj gena, enê desmaj mi de xelet est çin. Ew nîyo la ti daha ti rê ti qê vanî ti Îmam Xezalî ra wetêr î. Ti daha çi rê bi çoyî îtîqad nêkenî, ti zînî Quran bi xwu, bi xwu mana kenî. La ti safirî nîyo. Nê, nê, ti bi tirkî tu va eka ilmê ti, ti qe bi çoyî bawer nêkenî. Nê, nê, hala roj mi va ti bawer nêkerbi. Mi ti şî Quran bi xwu, Peyxamber va ti xwu zî ez vajî ke Allah! Nê, ti danî wetîrî. La, bada tu kitab, nika, kitab wendiş, kitab ra wendiş durust nîyo. Wela ez ci rê kitab ra çî nêkena. Heçî çî ki goşî min, mesela Şêx Elza Efendî ra. Şêx Efendî pî xwu ra mi eşnawito. Ay alim merdim ki eşnawito. Ez ayna vana, çi rê mi çî ki bi zanayîş xwu hema êro nêvato, îhtîmal bi zanayîş xwu nêkerd. Lakin zona jî, lakin ancî vatişê Şêx Elza Efendî goşî mi di bi, ez vana bu vat. Ê Şêx Efendî goşî mi di bi, ez vana aw, mi di yo pira pers, ez vana. Ez de ban zanayîş xwu nêkena. Enê şima zaf est, mala, tenka malatî tu çin ya. Ya malatî tu çin ya, ez vajî înam nêkenî, malatî tu çin ya. Wele çin a, tenka bi xwu kitab gira tu, tu van mala nîya, nîya, zanayîş tu caiz nîyo. Ena înam nêkena, pêro ona ya. Ena gerekî mesela van tu ra va, çirrê çîk o. Heta eka mi kerdo. Ez daîma miqabilî xwu milaheze kena. Miqabilî xwu, ez vana malay estî. Ez vana şêx estî. Ez vana terîq estî, pêr estî. Pêr jî ez vana honî miqabilî min î, min î cedel kenî, van. Ina ay ra ez ay milaheze kena, yanî milaheze kena, ningî xwu ro. Milaheze kena, vatişî mi xwu. Heta vatişî min mutabiqî vatişî aliman nîyo, kitab, yeqîn, yeqîn mi rê nêvirazîyo, ez a vatiş çîya nêvena. Mesela, vana, mi va, şima enka ti qayîl nî, ti vanî cinî gere nêro camî. Ena kam vajo, ena qenaet tu ra nêşo. Lakîn nê, ez vana cinî gere bêro camî. Çira? Kitab bono. Yo jî heyatî Hezret Muhammed, tarîx, tarîxî pêra sehabiyan, wazîyetî yin ino mi dîyo. Ez şiya mesela Bağdat, Şam, mesela Hicaz, ay her ca wezîyetî misilmanan mi dîyo, zona. Nê alim jî mi dîyê. Nê ay ra Êro yo jî mi wa yo wezîfeyêk gureto. Gerek wahîd bi terbîyê dîn, hecî çîk inka memleket ma inka zaf rind zon. Çîk çîyan zano, fate bono, zano nimaj bikiro, zano hec zekat bido, zano hec bikiro. Inka estî, ma mîyan de ê dilin hec kên, mala nêzan zên hec bikiro. Na mesela cinî, cinî daîma ambazî bi mêrdê xo rê kerdo, mêrdana kerdo, cinîyê xo çi ra mukellef. Heta yew cinî ki ena şekil nimaj bikiro, rî xo bi nimaj bikiro, gere rîya kerdo. Mesela merdim wexto pê îmam nimaj ken gerek îmam merdiman baz. Eka ti perde da vernê cinîyan. Cinî nêzan çi. Kerd hepis. Cinî wexto gerek bizan. Rukû, secdê cemaet gerek bîno, cemaetî sehîh bibo. Îqtida bibo. Çikî çi estî? Şima ka ez bi xwu cinêka. Malê şima pê çikî malê estî. Mesela, malê tarîxî a çî tûnî jî esto. Bawerê şima nêvirazîyeno. Rêk çîko xelet guret û şî. Ayna ma palewî çi rê mi xelet nêguret û nêşî. Yanî hecî çîko Şêx Elî Efendî kerd ma asa. Ma pêr asarê Şêx Elî Efendî çi rê yo bistêk. Nê pî mi vejîyo, nê apî mi vejîyo, nê çî kerdo. Pê Şêx Elî Efendî se vat alim o. O ilmî ma jî hema ilmî yi ra nêvêrto. Ma rê yo asarêk zaf pîl rono û mirîdanê xwu rono. Aye ra ma şinî çi rê aye çi ma inka. Mi dî yew cinêkî va, "Dêst mi rojê qîyametî giraney tu do." Mi va, "E, wela eger ti bixapînî çîke ez xwu ra, xwu kîsî ra vajî, dest xwu berz giranê mi." Nê wela hecî çîko peyamber vato. O kitab vato, min aliman ra eşnawit, ez ay vana, wela ti nişkên dest berz giranê mi. Hecî mi çîko zor nêvat, tu nêxapînî. Nayê, hecî raşt, ma nê çîk dur kerdî, nê ço xapîno. O misilmanî jî a. Enka cinî bibo misilmanî, misilmanî raşt a. O faydeyê zaf reseno mêrdeyî, reseno ewlad. Cinîya fasiq, dînsiz zerarî zaf reseno mêrdeyî. O reseno ehlî, reseno memleketî. Enka elhamdulillah cinî ma pê salihî baş î. O pê zan nimaj bikirî. Taat îla nîyamê camî, ça ra zanê nimaj bikirî. Dî wext ma hatî camî nêzanê nimaj bikirî. Gayet bîya îmamî, herkes başka başka nimaj kerdê. A cinî pîran a, ti heva ma îta nimaj kenî, gayet bîya îmam, ez selam dan, ço min dima çin. Herkes xwu rê başka başka nimaj kerd. Enê çi la, va wele ma ana zan, ma do bi çi nêbo. La enka maşallah zonî, misilmanî zonî. Lakin nê mi çî, çoy mela, hecî ew pêçê sarê kê xwu di. Nîvêjî teber, mi ci ra nîvato bê pêçê xwu berz. Çarşefê xwu berz. Bê xwu zit biki bê camîya, mi çerey eynî ra nêvato. Ma pêrî yewbîna bînî. Cinî ma, enka memleket ma, ma pêrî yewbîna bînî. Ma mîyan yewbînan de lakin çîkî nên xalqa. Nêne nîyeno xîyal ma enka, wele cinî enka camî nîyenî, çerre nîyeno xîyalî merdiman. Ina cinîya camêrd nîyeno xîyal ma. Nê wele. O cinî nîyeno enka, ha, ben nizan, cinî çiya enka, camêrdî çiya nizan. Çira îbadetî Homê ma eşken? Homay Teala reqîbê merdiman. Ina ra îbadet peyamber emir kerdo. Vato heta kênanê xwu berşawê, aw cinîyan kênan heyzan de ancî berşayên we ancî goşdarî bikirî we bî. We ancî şê roşan. Nimaj, cemaat, cuma, weşî bî. Îbadetî bî. Çira? Zaf faydê est. Ma enka daha zaf aver şinî, Homay Teala bi sebeb ki ina lehîd vatiş yomî kerd. Bes merdimanê ke zana bo, merdimî goş pa bik.